ғой. Просто сондай болды. Энергетикам жақпай тұрса, сен өзің ішінде сақта, оны маған көрсетпе. Мен саған көрсетіп отқан жоқпын, Аида. Кешесіздер сұрағаны. Мен саған қарсы айтып отқан жоқ. Рас па, қымбат сізден? Аиданың сұрағаны. Ақтөрені ұнатасың ба деген? Ақтөрені ұнатасың ба деген нәрсе емес. Просто отқан кезде бәрі нормально. Ақтөре келіп артынан қосылды ғой біздің отқан жерге. Сол кезде Аида сұрап отын, бәрі нормально ма деп, мен өзімді қайсы сезініп отырмын деді Аида. Я бәрі нормально деген, мен сол жерде жоқ, мен қызғанып отырмын деп айтым керек. Ал сіз неге ол сұрақты қымбатқа қойдыңыз? Өйткені мен көрдім ғой қызғанып отқанын. Мен сұрадым, ұнатасың ба, қызғанып отырсың ба деген сияқты. Ну, симпатия бар ма, ұнатасың ба? Онда маған айт дедім. Маған айтты, жоқ, барлығы күшті, барлығы жақсы. Жоқ, ол нәрсе сізге не үшін қажет болды оны білу? Оның жауабынан, яғни қымбаттың, я ұнатам, немесе жоқ, ұнатпаймын дегеннен, Аида сізде не өзгеретін еді? Менен қызғанбай қой деп айтқым келген негізі. Менен қызғанбай қой, Ақтөремен бақытты бол деп айтқыңыз келді ме? Не, бақытты бол деп емес, бақытты бола алмайсың Ақтөремен. Қалай, қалай? Бақытты бола алмайсың Ақтөременен. Бақытты бола алмайсың Ақтөремен дейсің ба? Сен оны шешіп қойдың ба? Не, қатты. Ақтөре шешіп қойды. Ақтөре шешіп қойды ма? Ақтөре, не шештіңіз? Мен шығып кетейін ба, ағайын, мен шығып кетейін ба деп отырмын. Ақтөре. Не дейді сен, ақын, түсінбей отыр ғой. Аида айтады қымбатқа, сен Ақтөремен бақытты болмайсың. Байқалады ғой. Просто сон...